Соторутааҕыта өрөспүүбүлүкэтээҕи сыл бастыҥ учуутала үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Онон бу сарсыарда биһиги бу күрэх кыайыылааҕын ыҥырдыбыт. Ол курдук Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх орто оскуолатын история уонна обществознание учуутала Прокопий Батюшкин. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Бастатан туран бу кыайыыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна тоже бу күрэх туһунан биһиэхэ сырдатаргар республика олохтоохторугар. Махтал. Отуопсанан бу саас миэхэ эппикэ дылы дьикти саас буола. Тоҕо диэтэргит бу саас устата утуу-субуу икки конкурска кытынным. Бастатан туран бэһис төгүлүн ытыллар Үөһээ Бүлүүгэ кулун тутарга Учитель года Западной Якутии диэн конкурска кыттан турабын. Ол конкурс дьиктитэ диэн судьялыы, эксперты российскай конкурсу кыайбыт дьоннор кэлэллэр. Ол курдук холобур быйыл былырыын кыайбыт Алексей Александр Шагалов диэн учуутал кэлэ сылдьыбыта. Уонна оттон мин ол конкурска барарым диэн ол Россия дойду бүттүүн дойду хаамый үчүгэй уһулуччулаах учууталлар хайда үлэлииллэрин көрөбүн барбытым. Ол тиэмин дьэ кыайан кэбиспитим ол конкурсу. Дьонтон кынаттанаммын бу хайдах эрэ эрэх-турах сананаммын республикаҕа кыттарга быһаарыммытым. Онон тоҕо кылгастык ол бастакы эти учитель года Западной Якутии диэн туһунан эмиэ олох бэрт кылгастык сырдатынан ылыахпын баҕарабын. Бу конкурсу илээн саҕалаан тэрийээччинэн ыытааччынан учууталым Юрий Васильевич Кынатов буолар. Кини бүгүн төрөөбүт күнэ. Ону киниэхэ мин эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баҕарабын учууталбар. Уоннаттан сүрдээх улахан үлэни оҥоро сылдьар киһи диэн саныыбын. Оттон бу республика конкурсун ылан этэр буоллахпына, оттон араас муннуктартан бары холобур бу 30 учуутал кэлэн күөн көрсүбүппүт. Күөн көрсүү диэн буолуо дигинэн оттон коллегаларым бу. Ол иһин буоллаҕына мин санаабар ити конкурс уратыта диэн төһө да конкурс буолбутун иһин бары бэйэ-бэйэбитин эйдэмнээхтик кэпсэтэн, ипсэтэн, опыппытын атастаһан уруоктары, уруоктарбытын көрөн, элбэх хаҥаны биллим дии саныыбын. Ата бу күрэххэ эн ордук тугунан чорбойдуҥ? Оттон дьигинэн мин санаабар бу холобур бүтэһик финальный хэттэ киирбит киһи ол хэттэ иһиттэн баҕардар да мин санаабар хас биирдиилэриттэн баҕар кыайан хэбэбитэ булу. Оттон ну мин санаабар ордук уруогум хатаммыта аһаҕас уруок уонна мастер-класс диэн бэйэм үлэлиир ньымаларбын көрдөрбүтүм. Дьэ туох ньымалардааххыный ол? Оҕолору кытары үчүгэй сибээһи тутарга, кинилэргэ дьиҥнээх билиини биэрэргэ дьэ эн хайдах ньымалары туһанаҕын? А то уопсайынан мин учуутал быһыытынан холобур мин санаабар дьиҥинэн хайдах баар предмет учуутала бастатан туран оҕолору таптыахтаах уонна оҕолору уһуйуохтаах интэриэһинэй буолуохтаах уопсайынан. Оччоҕуна ханнык баар предмет оҕоҕо интэриэһинэй буолар дии саныыбын. Оттон ньымалары кэпсиир буоллаххына, методология диэни кэпсиир буоллаххына, оттон билигин холобур историктар биһиги историктар диэн буолуо. Уопсайынан оҕону толкуйдурга үөрэтэ сатыыбыт. Холобура критическое мышление диэн хайдах баҕар информацияны оҕо хас да өттүттэн үөрэтэн көрөн, бэйэтэ толкуйга кэлэн оннук холобур сөптөөх өйдөбүлгэ кэлиэхтээх диэн үөрэтиэхтээх. Ол дигинэн уустук баҕа буолар үөрэтэргэ. Аны туран история, обществознание барыта һылларга олоҕурар батта дии манна кыллаахха туох буолбутай диэн бу оҕолор һыллары өйдүүллэригэр хайдах ньымалар бааллар дуо эбэтэр хайдаҕай үксүгэр оннук буолар дии билэргэр дьиҥинэн ити урукку оскуола өйдөбүлэ холобур хас биирдии оҕо бачча датаны билиэхтээх бачча өйдөбүлү билиэхтээх бачча историческай личноһы үөрэтиэхтээх түгэннэри билиэхтээх диэт дьиҥинэн билиҥҥи ирдэбилинэн билиҥҥи диэн буолду аныгы оскуола ирдэбилинэн оҕо Ону бэйэтэ билэригэр үөрэниэхтээх, көрдүү үөрэниэхтээх. Ол гынан баран, конечно, ол таһынан иһин биир өттүн учуутал бэйэтин предметин оҕоҕо биэриэхтээх, уһуйан интэриэһинэй гынан биэриэхтээх. Оттон билигин барыта олох үчүгэй диэбэппин, конечно. Уустуктардаах оҕолор холобур кинигэни иһин дигинэн онтон кэлин ол кистэлэҥ буотах ааҕалларын аһа элбэх буотах аҕыйаатар аҕыйаата Аҕыйаатар аҕыйаан да иһэр курдук. Онтон ол биһиги интэриэс үөскэтэммит дьэ ааҕалларын курдук, билэллэрин курдук үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт дии саныыбын. Прокопий бэйэм тоҕо дьэ учуутал буоларга санаммыт? Оттон мин дьиҥинэн мин бастатан туран историяны таптыыр этим. Кыраһадьаммын. История хаама сөбүлүүр уруогум этэ. Историческай кинигэлэри ааҕарбын сөбүлүүр этим. Ол иһин улахан класстарга сылдьаммын иҥин холобур историяны кытары олохпун хэбээстибин билэр этим. Онто ол хайаан даҕаны учуутал диэн баҕар буолбатаҕа буолуо. Ол кытан баран оттон оннук. Историческай факультеты бүтэрэн бараммын оттон кара кэмҥэ наукаҕа кыбыллан ылha диудум. Ол гынан баран наукаҕа хайдалиппын былаах тяханааммын эппикке дылытан дьылҕабын уларытаммын оскуолаҕа барбытым. Ону сылбын үлэлии дьабын. Ото өссө биирдэйигин кыайыгынан эҕэрдэлиибит уонна бу сарсыардааҥы студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Оҕолор чахчы даҕаны чиҥ билиилээх, үөрэхтээх буоллуннар.